أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi d dders wis 29 di ddurus n fiqh السنة النبوية. Lmewḍuɛ n wass-a: الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ay atmaten, lmewḍuɛ n wass-a neḥwaǧ-it. Neḥwaǧ-it di mkul zman, neḥwaǧ-it di mkul mkan, xuṣuṣan mi ara qwent lmunkarat, mi ara ktrent lmafasid, mi ara yekter lbaṭel, mi ara tekter tuffɣa n ubrid, ma imdanen beɛden f ccreɛ, ma yella imdanen ttaɣen awal i Iblis, ama cayṭan l-ins neɣ cayṭan lǧin. Lmewḍuɛ n wass-a, ay atmaten, yesɛa azal d ameqqran. Lmewḍuɛ n wass-a, مبدأ من المبادئ الكبرى في الإسلام. C'est un principe, مبدأ d ameqqran. وهذا المبدأ لا يتغير ولا يتبدل، مبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Lmebda-agi, ay atmaten, في معناه العام, amdan ineslem بالدرجة الأولى mukellef bac ad izreɛ lmeɛruf u ad yenhu ɣef lmunker. Ayen yelhan ad yamer imdanen bac ad t-ṭebqen, ayen n dir, ayen icemten, ayen ixeṣren, ad inhu fell-as. Lmebda-agi n wass-agi, ay atmaten, d lmizan. ميزان قياس درجة حياة الأمة ووعي الأمة. D yiwen uɣerbal, d yiwen lmizan s ara nwzen lumma. Axaṭer d lumma yellan ḥeyya neɣ d lumma yemmuten? D lumma yesɛan lweɛy ifaqen neɣ d lumma iɣeflen? Idan lmebda-agi d netta i d lmizan s ara nwzen lumam. Daymen di lmuqaddima, lmebda-agi fell-as i tebna xayriyat lumma, lumma tineslemt. Ṛebbi yenna-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Mačči baṭel. Yeɛni, parmi les caractéristiques i fi Ṛebbi yefka-yas ṣṣifa n lxayriya, fi yebna xayriyat lumma, ma tesɛa ṣṣifa-yagi, ma tesɛa lxaṣṣiya, ad tamer s lmeɛruf, u ad tenhu ɣef lmunker. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is fi surati Al Ɛimran, laya 110: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Lumma tineslemt, umma mxayra, yextar-itt Ṛebbi subḥanu, walakin ccerṭ amezwaru, ccerṭ lasas, yenna-d: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Lumma, ayɣer i s-ifka Ṛebbi ṣifat lxayriya? Yenna-k ilaq ad tesɛu ṣṣifa, ilaq ad tili d tin ittamren s lmeɛruf, d tin inehhun ɣef lmunker, d tinna yumnen s Ṛebbi subḥanu ɛazza wa jall. بعد هذا التمهيد، بعد المقدمة، ad nebdu nnuqṭa tamezwarut. أولا، ضرورة العمل بمبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Tella ḍḍarura. Lmebda-agi neḥwaǧ-it nekni ka umma tineslemt, teḥwaǧ-it akk txelqit. Amek i teḥwaǧ txelqit? Ayɣer i teḥwaǧ lumma? Llant ssebbat. Imi yuɣal d ḍḍarura, yeɛni ḥaǧa indispensable, ilaq. Ssebbat aṭas, منها. Imi, ay atmaten, lumma fi lɛumum tettɛici حالة من الضياع. Ma twalaḍ lumma tḍaɛ, imma ḍaɛen warraw-is, ilmeẓyen neɣ tilmeẓyin, irgazen, neɣ tulawin, lmuhim, tella ḥala min ḍḍayaɛ. Ulac wara inekkren tidet-agi. Ma d-iniɣ awal-agi, ur nettayes ara, ur s-neqqar ara l'umma tḍaɛ, truḥ, c'est fini. La, mazal lxir di l'umma, walakin ay atmaten, yelha win ixeddmen leḥsab. Yettwali, yettmuqul ɣer zdat, yettxemmim i tmeddit, yettḥebbir i uzekka, i uẓekka. Ass-agi tella ḥala min ḍḍayaɛ, ad tettɛici-tt l'umma, tettɛici-tt l'umma, imma fi majmuɛiha, neɣ fi afradiha. Tella ssebba tayeḍ, ikter lmunker, ikter lfasad. Yella wara d-ulac lfasad? Déjà di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettṛebbi-ten ṣṣuḥaba. Yella lḥadit, ɛla kulli ḥal, lḥadit-agi نأخذ به في فضائل الأعمال. كما يقول العلماء، نأخذ بهذا الحديث ad d-iniɣ tura في فضائل الأعمال. Yiwen wass yeqqim akka d ṣṣuḥaba, ad ten-yestisti, yexdem-asen limtiḥan. Ini-as: "Acu ad tinim? ماذا أنتم فاعلون لو طغى شبابكم وفسدت فتياتكم؟" D acu ad txedmem lukan ad d-yas yiwen wass, ilmeẓyen-nwen ad uɣalen d ṭṭawaɣit, ad ffɣen abrid, ad xeṣren, daɣ tilmeẓyin-nwen, daɣ kif kif ad ffɣent abrid, u ad xeṣrent ila axiri. D acu s-nnan ṣṣuḥaba? Nnan-as: "أوكائن ذلك يا رسول الله؟" Lmeɛna n wawal, am akka s-qqaren d lmuḥal ad yeḍru ayen i d-teqqareḍ, madam nekkni nettɛici. Aql-aɣ da, d iɛerḍiyen, d inifiyen, d iḥermiyen, ur nqebbel ara ad yeḍru uxeṣṣar. Mbeɛd ikemmel, issuli ddaraǧa, am akka d-nniɣ d lmizan, sen-ixeddem limtiḥan. Ini-asen: "ماذا أنتم فاعلون لو لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر؟" D acu ad txedmem lukan ad d-yas yiwen wass, ur tettamrem ara s lmeɛruf, ur tnehhum ara ɣef lmunker, meɛna تعطلون هذه الخاصية. Imi d-yenna Ṛebbi: "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." D acu s-nnan? Nnan-as: "أوكائن ذلك يا رسول الله؟" Ad yeḍru cci-agi, netta fi kul mara yeqqar-asen: "وأشد من ذلك سيكون." Ad yeḍru akter n wayen umi teslam. Win yettwalin s tiṭ ɣer lebɛed, yettwali anda tleḥḥu l'umma. Mbeɛd taneggarut, yenna-yas: "ماذا أنتم فاعلون لو أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟" A Laṭif a Rasul Allah. D acu ad txedmem lukan ad d-yas yiwen wass, ad tettamrem s lmunker, u ad tnehhum ɣef lmeɛruf? Iɛekes-asen lqaɛida. Yeɛni tura, semḥet-iyi, ad tafeḍ yiwen, ma yella yiwen ileḥḥu deg ubrid n lxir, deg ubrid n ṭṭaɛa, ad s-ttruẓun ifadden, wa s-qqaren, ma meẓẓi, ad s-qqaren, mazal-ik meẓẓiyeḍ, temẓi tettewfar-as, tzehhu yettewfar-as, ma walant d argaz ameqqran, ad s-qqaren, ya ṣɣri xdem ɛla kebri, u ya kebri xdem ɛla qebri, ar taweḍ meqqar kra n 70, kra n 80 sna, fares ddunit, ad teǧǧeḍ i warraw-ik, Allah yerḥem lli ma tuxella. Nesɛa lqiyem nniḍen, nesɛa awal nniḍen, yak akka. Ad k-yini, Allah yerḥem lli ma ixella. D acu ixella? Yiwen lmizan maddi, matériel. D lbaṭimat, d ssuknat, d tibḥirin, d itrakturen, d ttjara. Cci-agi akk yelha, madam si leḥlal, maɛlic. Walakin lmizan yeɣleḍ. Ma yella nettwali kan tamsalt-agi lmaddiyat u neɣfel lmeɛnawiyat, neɣfel ṭṭaɛa, neɣfel, yeɛni, lɛibada ila axirih. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, imi d-yefka lmeɛna-agi, xaṭer akk tura ass-agi nettɛici-t. Balak ad tafeḍ yiwen ixeddem lmunker, ad s-xedmen wiyaḍ afud, ad s-qqaren courage. Yiwen, semḥet-iyi, yebɣa ad ixdem lxemr, ad ifteḥ ttberna, ad yettaf wara s-ixedmen ifadden. Aql-aɣ da, ur ttaggad, nesɛa tuyat, nesɛa irgazen, nesɛa adrim, aql-aɣ idek am yiḍ am zal, di ṭṭiq wala di lewseɛ. Pétition, pas de problème, ad nestenyi, ambeɛd. Muckila, c'est-à-dire amexluq-agi iḍaɛ. Yerna ad d-yas wass ad yendem, ah. Aṭas n lɣaci yendem di ddunit qbel laxert, ah. Ad yendem di ddunit qbel laxert. Alors, mi ara yendem, muckila, amek ara yexdem? Aṭas ideg yellan netta d ssebba yewwi-ten deg yir brid. Ɣas itub netta, ahat ara yezmer ad d-yerwec ilmeẓyen-nni iḍaɛen, yewwi-ten deg yir brid, yewɛer. Lidalik, llan yemdanen, ma walan yiwen ixeddem deg ubrid n ṭṭaɛa, di lxir, di leṣlaḥ, ad s-xedmen uguren. Ma walan yiwen ixeddem di lbaṭel, deg wayen icemten, deg wayen ixeṣren, ad s-qqaren: "Aql-aɣ da, ur ttaggad, aql-aɣ zdat-k, deffir-k." Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi s-yenna akka, nnan-as: "أوكائن ذلك يا رسول الله؟" Ad yeḍru cci-agi teqqareḍ, d lmuḥal ad yeḍru. Inna-yas: "والذي نفسي بيده لتكونن فتنة يصير فيها الحليم حيرانا." Iggul s Ṛebbi. Inna-yas: "Ad d-yas yiwen wass, lɛebd illan d lḥalim, win umi yewseɛ lxaṭer, yewseɛ wul, ad t-tewwet yiwet lbehba, yiwet lḥira, ad yewhem imi yettwali lbaṭel d aṭas, lmunker d aṭas, yerna am akken qqaren, tiṭ twala, afus ur yezmir ara, العين بصيرة واليد قصيرة." Ṭayyeb, d acu daɣ ssebbat imi lmebda-agi ḍaruri, ilaq ad neṭṭef deg-s, ad neckenṭeḍ deg-s, imi ketren, am akka d-nniɣ, lmunkarat, ketrent lmafasid. Lmafasid, ɛla mustawa lɛaqida, illa ccirk, illa wayen ikren, illa ccirk. Llan yemdanen xedmen acrik i Ṛebbi subḥanahu. Balak ad tafeḍ yettẓalla, d amergaz ama d tameṭṭut. Llan lɣaci sɛan les relations, sɛan des conventions avec iseḥḥaren, iderwicen, icewwafen, أصحاب الحروز إلى آخره. U tagi mačči d lbaṭel, wagi mačči d lmunker. D lmunker. Argaz ma yexṣer di ttjara, ha-t-an ibranci ɣer leḥruz, ibranci s icewwafen. Ma yella imawlan, yelli-tsen ur tezwiǧ ara, mazal d-yewwiḍ nnṣib-is, kif kif, ruḥ aru-d, ruḥ xdem leḥruz, iseḥḥaren, إلى آخره. Liman s Ṛebbi anda yella, littikal ɛla Allah anda tella, anda yella, lɛaqida, liman billah anda yella, yakk lumuṛ-agi ttuhuzzen aṭas. Iden, lfasad yella ɛla mustawa lɛaqida, yella ɛla mustawa laxlaq walqiyam. Ay imɣaren, a timɣarin, anda llant les valeurs? Ur d-qqareɣ ara texla, jamais ad d-iniɣ, mais ناقوس الخطر يجب أن يدق. Lazem les valeurs, yaxi nettzuxxu, d tirugza, tajaddit, taneṣlit, nnif, tineslemt, lḥurma, إلى آخره. Aba d tigad-agi d ṣṣeḥ. Tigad-agi les valeurs. Alors, i leɛnayet-ik, ma yella rrẓent les valeurs di lmujtamaɛ, d acu n sser n tudert i d-yeggran? D acu n lbenna n lḥayat i d-yeggran? Ucci-agi yella, u yeḍra, u yettzad di lexṣara, mɛa zzman-agi nettɛici n wass-a, tilivizyunat, aṭas deg-sent ad tthuddunt, d ijernanen, d rradyuwat, d les paraboles, d lmeḥnat mačči d yiwet. Alors akk lumuṛ-agi tthuddun les valeurs. Sagi Marikan, awa, tufa, lukan tufa, ad terẓ akk les valeurs-nneɣ. Ad d-teǧǧ siwa tigad-is. Ad beddent wa sɛunt ccan. Alors ay atmaten, bac ad الخطر داهم على مستوى القيم والأخلاق، دمار وفساد، على مستوى أيضا المعاملات التجارية، الاقتصادية، إلى آخره. Rriba yella, yella yerna s waṭas. Imdanen akin ad ssekruɣ adrim, ad ssekruɣ adrim s les intérêts. Ad k-d-ifk 20 melyun, kečč aql-ak di ṭṭiq tweqɛeḍ neɣ tḥeṣleḍ, ad k-yini s le pourcentage, le taux d'intérêt kada wa kada. D acu lmeɛna yessekra? Aql-ak di ṭṭiq, ssufɣeɣ-k si ṭṭiq ɣer lewseɛ, xelleṣ les intérêts. Rriba di listitmar, di lmuɛamalat, di liqraḍ u liqtiraḍ, yella fasad على مستوى المعاملات في جميع المجالات. أما في قضايا الزواج والطلاق، أما في قضايا الاقتصاد والاستثمار والمال والأعمال، يعني aṭas n temsal anda yella lfasad, u lfasad d ameqqran. الفساد إذن موجود في كل مكان. Di leswaq, deg iberdan, di lbaṭimat, di mkul mkan yella lfasad. من هنا جاء هذا العنوان، ضرورة العمل بمبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ثانيا، نقطة tis snat، وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ansi d-yusa lwujub-agi? Seg Lqur'an akked ssunna. Ad d-nawi snat layat akked بعض الأحاديث. ألف، في القرآن الكريم. أولا، النصوص-agi ma tselma aytmaten تخاطب الجميع. Les textes-agi ma tselma, Lqur'an u ssunna. Yeɛni, mačči i lḥukkam faqat. Xaṭer بعض الناس yeqqar layat-agi qesdent lḥukkam, les responsables. imḍebbren, xaṭi, teqsed imḍebbren, teqsed daɣ lmuwaṭinin, les citoyens, akken ma llan, akken ma llan sɛan lmes'uliyya, akken d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nesɛa akk lmes'uliyya. Dak l'ayat-agi والأحاديث تخاطب الجميع بلا استثناء. ألف في القرآن: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Surat Al Ɛimran, l'aya 104. L'aya-agi mi tfesser lɛulama acu d-nnan? منهم الإمام ابن تيمية رضي الله عنه وأرضاه، yenna-d di kitab Meǧmuɛ Lfatawa, lǧuzء 28, ṣṣefḥa 126, yenna-d: وكذلك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا يجب على كل أحد بعينه بل هو على الكفاية. Yebɣa ad d-yini wagi فرض كفاية إذا قام به البعض، xaṭer l'aya tenna-d: ولتكن منكم، منكم تفيد التبعيض، أمة تفيد التبعيض. إذا قام به البعض، يعني هذا الواجب، سقط الإثم عن الجميع. طيب، ad nuɣal, lɛulama wiyaḍ acu d-wekkden, nnan-d: الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب على كل مسلم قادر. Mkul yiwen ɛla ḥsab tazmert-is. A win izemren ad yamer s lmeɛruf u ad yenhu ɣef lmunker, yewǧeb fell-as bac ad yexdem cci-agi umi teslam. L'imam Nawawi iwekked-d awal-agi, كذلك الإمام القرطبي والإمام الشوكاني وغيرهم من الأئمة الأعلام المعروفين. Ba fi ssunna. Di ssunna, daɣ aṭas n laḥadit i yellan. Ad xtireɣ بعض الأحاديث. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Saɛid Lxudri yenna-k sliɣ i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. صدق النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث أخرجه الإمامان البخاري ومسلم. Ḥadit iṣeḥḥa. Yenna-k a win iwalan, ha-t-an tebda lmes'uliyya. Ha win, tzemreḍ ad teqqneḍ allen-ik. Ma teqqneḍ allen-ik ad tesleḍ s umeẓẓuɣ-ik. Ad twaliḍ, u ad tesleḍ ayen akka iqerḥen, ayen akka ijerḥen, u mazal. Win iwalan s yiwen n lmunker, ad t-iɣeyyer, ad t-ibeddel. Llant des détails ntaɛ tteɣyir, ad ten-necreḥ di dders wayeḍ, in ca Allah. Mewḍuɛ fiqhu tteɣyir, d lmawaḍiɛ musalsala. A win iwalan lmunker, a win iwalan lbaṭel, ma yezmer ad t-ibeddel s ufus-is, ad t-yekkes s ufus-is. Twalaḍ lbaṭel, tesɛiḍ tazmert, kkes-it s ufus-ik. Mačči kan d imeṭṭi, xaṭer imeṭṭi yessen akk lɣaci ad ttrun, ha? Am urgaz am tmeṭṭut. Nessen akk ad nru, nessen akk ad nessibb ṭṭlam. Ṭṭlam, akin ṭṭlam terwi, tebberwi, ṭṭlam, si ṭṭlam ar ṭṭlam, ṭṭlam di ṭṭlam, tagi neḥfeḍ-itt akk, nessen-itt yakk. Lmatal ṣṣini, والحكمة ضالة المؤمن, ṣḥab Ṣṣin, nnan-ak fkan-d yiwen lemtel yesɛa azal. Yenna-yak, bac ad truḥeḍ ad tettibbiḍ ṭṭlam, cɛel tacemmaɛt. Xaṭer lukan ad nettibbi di ṭṭlam, ad iqqim ṭṭlam d ṭṭlam. Walakin ma yella mkul yiwen ɛla ḥsab tazmert-is, mkul yiwen ad icɛel tacemmaɛt, yiwet kan, Allah ibarek, ad tḍewwi lḥala, ad tili tafat meqqert. Hata, yenna-d lḥadit, a win iwalan lmunker, ad t-ibeddel s ufus-is, ma yezmer. Imi ur yezmir ara, s yiles-is, s yiles-ik, nehhu, nehhu s yiles-ik. S yiles-ik, amer s lmeɛruf, nhu ɣef lmunker, nḍer wigad yessexṣaren s wawal, s yiles-ik. Aywa. فإن لم يستطع, ma ur yezmir ara, meqqar, meqqar s wul-ik. فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. D acu i d بقلبه؟ باختصار, lmeɛna-is أنك تنكر المنكر. Ula qqar ad tḥemmleḍ deg wul-ik, ula qqar ad yesɛu lmaḥebba, leḥmala deg wul-ik. Ilaq ad tkerheḍ lxedma-nni, lbaṭel-nni, lmunker-nni, تستنكره seg wul-ik ɛla laqal, ur ilaq ad tḥemmleḍ, ur ilaq ad trefḍeḍ, ur ilaq ad tnekreḍ deg wul-ik. Ḥadit wayeḍ, ḥadit-agi yerwa-t-id Limam Muslim, wis sin, عن حذيفة رضي الله عنه وأرضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده, daɣ yeggul Nnbi عليه الصلاة والسلام s Ṛebbi subḥanahu, yenna: لتأمرن بالمعروف, ad tamrem s lmeɛruf, ولتنهون عن المنكر, wa tnehhum f lbaṭel, f lmunkar, أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا. Ṛebbi ad ken-id-iceggeɛ yiwen lɛiqab, yiwen leɛtab, yiwet lmeḥna tameqqrant, منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. أيضا الحديث حسن، رواه الإمام الترمذي. Yenna-ak imma ad tettamrem, yeggul s Ṛebbi subḥanahu, yenna-ak imma ad tettamrem s lmeɛruf, wa tnehhum f lmunkar, mulac Ṛebbi ad ken-id-iceggeɛ yiwen lɛiqab di ddunit qbel laxert, mbeɛd ad tedɛum Ṛebbi ur ken-id-iqebbel ara. U tagi d ihi lɛuquba tameqqrant. Txuṣ. Txuṣ ma yella lumma ad tettɛenni ɣer Sidi Ṛebbi, ad tedɛu Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi ur d-iqebbel ara. Mačči d lɛuquba tagi, d lɛuquba tameqqrant. Tesɛa azal-is di ddin-nneɣ, di lislam-nneɣ, ma yella lḥadit يتعوذ النبي عليه الصلاة والسلام يقول: وأعوذ بالله من دعاء لا يسمع. يعني يتعوذ النبي عليه الصلاة والسلام الله عز وجل من دعاء، من عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع، ومن دعاء لا يسمع، إلى آخره. Lḥadit wis tlata, عن أبي سعيد الخدري أيضا رضي الله عنه وأرضاه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، yenna-d: أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. حديث أيضا حسن، رواه الإمامان أبو داود والترمذي. Yebɣa ad d-yini ulac lǧihad ameqqran am win ara d-yinin awal n tidet, awal n lḥeqq, awal n lɛedl, zdat ssulṭan lǧair, ssulṭan ḍḍalim, xaṭer ssulṭan yesɛa lqewwa, yesɛa le pouvoir, yesɛa ssulṭa gar ifassen-is. Alors ma yella yiwen yezmer ad d-yini tidet, u ad d-yini lḥeqq, zdat ssulṭan lǧair, wagi أفضل الجهاد. أحاديث كثيرة، أكتفي بما ذكرت. ثالثا، tis tlata, شروط الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Tura, ur ilaq ara yiwen ad ibeddel, يعالج الخطأ بانحراف. Ad tafeḍ yiwen yebɣa ad ikkes lmunkar, walakin ad ikkes lmunkar amecṭuḥ, ad yerr lmunkar ameqqran. Am ileḥḥu deg ubrid, matalan, ad yaf asɣar, ad yaf isennanen, ad yaf aẓru amecṭuḥ, ad ikkes aẓru amecṭuḥ, axaṭer yemmekta-d lḥadit: إماطة الأذى عن الطريق. Ma tekkseḍ aẓru, tesɛiḍ lajer. Walakin ad ikkes aẓru amecṭuḥ, ad yerr aẓru ameqqran. Alors tagi xaṭi. La ccuruṭ aṭas, walakin ألخصها في الآتي. Ccerṭ amezwaru, الاستطاعة. Ilaq tazmert. Ilaq tazmert. Ad tzemreḍ, xaṭer Ṛebbi subḥanahu ur aɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ. لذلك العلماء nnan-d هذه الوسائل كلها نتاع تغيير المنكر، هي وسائل تسقط الوسائل بسقوط المقاصد. Ma yella yiwen lmeqsed-nni mačči carif, c'est pas la peine ad t-yexdem, lwasila-agi. Daɣ ma yella ur yezmir ara, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ccerṭ wis sin, أن يكون المنكر معلوما من غير اجتهاد. Ur yeḥwaǧ ara alma yiwen ad txedmeḍ akk wasail lɛilm bac تجتهد, ad teẓreḍ ahat wagi munkar neɣ mačči munkar. La, yeɛni lmunkarat ḍḍahira. Fkiɣ-d lamtila di lbidaya, tigad-nni banent am yiṭij. Banent am yiṭij d lbaṭel, d lmunkar, wassalam. Ccerṭ wis tlata, أن يكون المنكر ظاهرا من غير تجسس. Yeɛni ilaq ad yili lmunkar-agi d win d-ibanen, mačči alamma ad txedmeḍ tajassus, ad tessemḥaseḍ deffir tewwura, ad terreḍ lbal-ik, ad txedmeḍ lkamira mexfiya, bla akk tigad-agi. Xaṭi, lazem lmunkar i d-ibanen, lmunkar ḍahir. Ya weldi kan ad nezmer i lmunkar ḍahir. Ma nezmer s wagi, Allah ibarek. Ulac ur ɣ-yewwin ad nqelleb ɣef ayen yeffren. Ayen yeffren yeṣren, xellih, ur iban ara. Walakin tura ass-agi yella uzzux, zzux s lbaṭel. Am win ara yeččen Remḍan, mačči ad t-yečč weḥd-s, ad t-yečč zdat-wen, zdat-neɣ. Akin, netta yettqellib kan lmuckila. Mi s-nk-ihdu Rebbi, acu d axeṣṣar-agi? Akin, Rebbi ur t-ugadeɣ ara, kečč akka ugadeɣ. Ihegga-yas-d cciṭan lǧawab-agi, ilaq ad t-id-yini. Dɣa yettprovoki lɣaci, ad yečč zdat-wen, mi tneṭqeḍ, ad k-yini mbeɛd, Rebbi ur t-ugadeɣ ara, kečč akka ugadeɣ. Ya weldi, agad Rebbi d amezwaru, ṣaḥ. Walakin akka, wigad-agi ɣas Ṛebbi yesṣer-iten, nitni feḍḥen iman-nsen. Alors llan هناك المنكر الظاهر, wagi وجب تغييره، أن يكون المنكر ظاهرا من غير تجسس. Ccerṭ wis ṛebɛa, مراعاة التدرج في الوسائل. Tagi, lḥadit slam-as, mi twalaḍ yiwen n lbaṭel, ma tzemreḍ s ufus akken i xir. Wa ssulṭan yezmer s ufus akter. Mačči ssulṭan, win yesɛan pouvoir ad ixeddem lmawaɛiḍ, ddurus. Ddurus ad ten-ǧǧi nekni, rbaɛt-nneɣ. Walakin win yesɛan deg ufus-is lxir a rbeḥ. Sidna Ɛetman yenna-d: إن الله يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. Llan kra yemdanen, semḥ-iyi, asiḍ yenna-d Ṛebbi, yenna-d Nnbi, ihḍer akken tebɣiḍ. Mi iwala ssulṭan, iwala aɛekkaz, dɣa ad yerr aḍar, a lxir a rbeḥ. Yaxi qqaren Leqbayel ẓẓerb i uḥdiq. Tura win iḥedqen s licara, اللبيب بالإشارة يفهم. S txuẓraṭ, s tmuɣli kan ad yefhem. Wayeḍ s wawal, mi yella wayeḍ, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Ur iwala ara aɛekkaz, ur iwala gar wallen-is, jamais ad yerr aḍar, jamais ad yuɣal s abrid. إن الله يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. التغيير باليد. Ma yella ur tezmireḍ ara, التغيير باللسان, s yiles. Ma ur tezmireḍ ara, s wul, وذلك أضعف الإيمان, am akka d-necreḥ. Ccerṭ wis xemsa, ألا يفضي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلى مفسدة أعظم أو إلى منكر أكبر، لأن الشريعة تعمل على تحصيل أكمل المصالح وتدفع أعظم المفاسد. D acu lmeɛna-is? A win yebɣan ad yamer s lmeɛruf neɣ ad yenhu ɣef lmunker, ur ilaq ara lxedma-agi-ines ad d-tawi lmunker akter. Ma d-tawi lmunker akter, ala. Qqim. Des fois kini tasusmi xir n tmusni. Llan kra lɣaci, xir ad yessusem wala ad yenṭeq. Ma yenṭeq-d terwi. Allah ɣaleb. Wagi umi qqaren lmizan. Alors d lmizan, kulci s lmizan, kulci yebna-t Ṛebbi f lmizan bac imdanen ad ɛicen di ttawazun, ad ɛicen di nniḍam, ad ɛicen di lehna, di sseɛada. Ibn Lqayyim رضي الله عنه في كتابه القيم إعلام الموقعين الجزء الثالث, d acu d-yenna? Ihḍer-d f temsalt-agi n lmunker, yenna-d: إنكار المنكر مقسم إلى أربع درجات، إلى أربع درجات، أربعة درجات. D acu-tent? Ddaraǧa tamezwarut yenna-d: أن يزول، يعني المنكر، أو يخلفه ضده. Tagi d tamezwarut. Tis snat, baɛdin ad cerḥeɣ, أن يقل وإن لم يزل بجملته. الثالث، الدرجة الثالثة، أن يتساويا. Ad ikkes lmunker s lmunker am netta. Égalisation, ad égaliser swaswa. الرابع، الدرجة الرابعة، أن يخلفه ما هو أشر منه. وخلص، دي النتيجة الأخيرة، yenna-k الدرجتان، ddaraǧa tamezwarut akked tis snat, tigad-agi مشروعتان، légitime، مقبولتان. أما الثالثة موضع اجتهاد، أما الرابعة محرمة. Tura ad cerḥeɣ. Yenna-k llant rebɛa ddaraǧat. Ddaraǧa tamezwarut, a win ara yafen lmunker, imma ad t-yekkes akk, ad t-yekkes akk 100%. Tagi ddaraǧa ɛlayen, a lxir a rbeḥ, mi ara d-tafeḍ yiwen ad iwɛu lmunker, ad t-yekkes 100%. Tagi ddaraǧa ɛlayen, ccreɛ iqbel-itt. Ddaraǧa tis snat, ad issenqes si lmunker. Ssenqes si lmunker. Twalaḍ yiwen ixeddem ssḥur, itess lxemr, ixeddem rriba, ixeddem akk tiberkanin. Keččini ad tesneqseḍ un sixième, neɣ un quart, neɣ un huitième, neɣ un tiers. Allah ibarek. Mačči dɣa 100% ad sen-tekkseḍ yakk. Ul-is yeččur aṭas, mačči d yiwet. Ruḥ-as am umuḍin zdat n ṭṭbib, ad tafeḍ yiwen umuḍin mačči d yiwet i yehlek, yenṭer, mačči d yiwen waṭṭan. Alors ṭṭbib ad s-ixdem une méthode, yiwet yiwet. Ad iwali lehlak ameqqran, mbeɛd yiwet yiwet, lḥemdulillah, atan ileḥḥu ɣer lɛafya, ileḥḥu ɣer ṣṣeḥḥa, ɣer ccfa. Alors kif kif, ma ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ lmunker 100%, kkes-as 3%, 10%, ssenqes acu umi tzemreḍ, u tagi telha. Tagi telha. Ha-tt-an. Snat-agi légitime, ma akka d-yenna Limam Ibn Lqeyyim. Ma d tis tlata, ad tafeḍ yiwen ad ikkes lmunker, u ad d-yerr lmunker am winna, kif kif. Alors tagi maḥall ijtihad. Walakin lqawl rrajiḥ ɛinda jumhurat lɛulama, hmim tagi diri-tt. Sauf ma tusa-d xaṭa'an, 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 dinna Allah ɣaleb. Ma d tis rebɛa, tagi, yiwen ara yekksen lmunker amecṭuḥ bac ad yexdem lmunker ameqqran. Alors tagi d leḥram, fahiya muḥerrama bittifaq lɛulama. Lɛulama yiwen n wawal i d-nnan, cci-agi d leḥram, bac yiwen ad ikkes lmunker amecṭuḥ, u ad t-id-yerr, ad izreɛ deg umkan-is lmunker ameqqran. Rabiɛan, xulaṣa. Tamezwarut, xulaṣa tamezwarut, النهي عن المنكر أصعب من الأمر بالمعروف. Err-itt kan di lmizan. Anwa i iweɛren bac ad tamreḍ s lmeɛruf neɣ ad tenhuḍ f lmunker? I iweɛren akter, mi ara tenhuḍ f lmunker. Mi ara tenhuḍ f lmunker. C'est pour ça lɛulama acu d-nnan? Nnan-d a win ur nezmir ara bac ad yenhu ɣef lmunker, xaṭer yewɛer, yewɛer. Ad yexdem meqqar 50%, ad yamer s lmeɛruf. Xaṭer ma tamreḍ s lmeɛruf, généralement ulac lmaḍerra. Ma aṭas akini wac daxel-ak, acu k-id-yewwin, ẓram zik, tagi parmi les valeurs i iruḥen, ad yili yiwen n wergaz di taddart weḥd-s. D netta i yeṭṭfen akk le pouvoir, a lxir a rrbeḥ. Imsewwqen ruḥen anda ruḥen, wa d ttaǧer, wa d amsewwaq, ila axirih. Yiwen ma iwala lmunker, lɛebd-nni aɛerḍi, ad yerfu, wa ad yezɛef, wa ad yenṭeq, ulac wara s-yini acu k-id-idaxlen, acu k-id-yeskecmen. Ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, ass-agi daxel lbaṭima, daxel lbaṭima. A wi yesɛan lkuraj ad s-yini mmi-s lǧar, neɣ i lǧar, i baba-s, ad s-yini, ad t-yenhu ɣef lmunker. Allah ya Rebbi, Allah. Ma yella iḥder-ik, ad k-yini wac dexlek. Mulac, ɛas iman-ik. Muckila. Tuɣal ṣafi nnatija, xulaṣa tamezwarut, النهي عن المنكر أخطر من الأمر بالمعروف. D nnahy ɛan lmunker i iweɛren akter n l'amr bilmeɛruf. Win ur nezmir ara i umezwaru meqqar d wis sin ad t-yexdem. Lxulaṣa tis snat, مراعاة المصالح والمفاسد عند الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ilaq ad tesɛuḍ yiwen n lmizan n lmaṣaliḥ akked lmafasid, ayen yelhan d wayen n dir, mi ara tamreḍ s lmeɛruf neɣ mi ara tenhuḍ f lmunker, ilaq ad terreḍ lmizan-agi deg wallaɣ-inek. Wali, sɛu lmizan. Ma twalaḍ l'amr bilmeɛruf, ad tzerɛeḍ ad d-yemɣi, a lxir a rrbeḥ. Ma twalaḍ ad tenhuḍ f lmunker, ad tawḍeḍ lhadaf, walu kan, am akka d-nniɣ cwiṭ kan, a lxir a rrbeḥ. Mi ma yella ad tenhuḍ ɣef lmunker, u ad d-yas lmaḍerra akter, lmunker ameqqran, fala. Nnatija, lxulaṣa tis tlata, زرع القيم وبناء الأخلاق صمام أمان المجتمعات والأفراد. D acu i d la garantie, ṣemmam l'aman, bac ur ittili ara lbaṭel, ur ittili ara txeṣṣart tameqqrant di lmujtamaɛ, neɣ gar yimdanen? D laxlaq i d-nenna, neɣ les valeurs d lqiyam, d ttrebga yelhan, ma yella teẓẓa daxel lmujtamaɛ. Ma teẓẓa ay atmaten, a lxir a rrbeḥ. Lidalik Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ḥadit ṣaḥiḥ: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صيغة الحصر والاستغراق. Inna-k ddin, Nnbi صلى الله عليه وسلم, inna-k ddin, nekk mi d-usiɣ, yeɛni lbiɛta n Nnbi عليه الصلاة والسلام, yusa-d bac ad yezreɛ laxlaq, bac ad yebnu laxlaq. Bac ad ɣ-d-yini laxlaq-agi sɛant azal d ameqqran, d ameqqran ay atmaten, ur ilaq ara ad tent-, الأخلاق في الإسلام ثابتة لا تتغير. Zik leḥya telha, ass-a telha, azekka telha, alma tenger ddunit. Wala lwiḍ ass-agi di lɣerb yeqqar, non, les valeurs-agi, laxlaq-agi mutaɣayyira, tatabaddal. Illa yiwet lḥaǧa zik telha, tura diri-tt. Nekkni di ddin-nneɣ, laxlaq-agi, les valeurs-agi, lhant, wa ad lhunt alma tenger ddunit. Même taxelqit-agi yeffɣen ass-agi abrid, ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, ad d-uɣalen alamma d abrid. Wa ad ndemmen, balak anda ur ten-tenfeɛ ara nndama. Wass-a, di ṭṭiq i d-ittban urfiq, lɛebd, imi illa di ɛuqala lɣerb, imussnawen imeqqranen, Alexis Carrel, wagi, ṣaḥib prix Nobel, yewwi prix Nobel, yura taktabt acki d tameqqrant telha, isemma-yas الإنسان ذلك المجهول. Ihḍer-d ɣef les valeurs acu swant di lmujtamaɛ neɣ di linsan. Yiwen daɣ wayeḍ qqaren-as Maurice Bucaille, tektabin-is, kadalika Edward Spencer Gorz, wagi amriki, ugad-agi d lɛuqul, العقول الكبيرة. العقول الكبيرة, ṣṣḥab ddmaɣ, الدماغ الكبير, ugad-agi steɛṛfen, ẓran tidet, ɣas qerriḥet, belli l'humanité, taxelqit merra, ad tɛic di lmeḥna, di lmerta, di lexṣara, di lefsad, alamma d-uɣal ɣer les valeurs. U nekkni atan abrid raccourci, abrid yeshel, atan jbed-d kan si Lqur'an, di ssunna, kulci lxir atan daxel. Tis rebɛa, d taneggarut, ضرورة صناعة الرأي العام الناضج. L'opinion publique, ass-agi, aṭas n lɛulama, aṭas n lmarakiz fi lɛalam, di Amrika, di Briṭanya, di Fransa, di Iṭalya, marakiz, les centres, d wagi d ccɣel-nsen. Ad ttqissin الرأي العام, ad wezznen l'opinion publique, ad ṣenɛen الرأي العام, يصنعون الرأي العام الناضج. Tura mačči الرأي العام الفاسد، الرأي العام المغفل، الرأي العام الناضج الذي يحمي القيم والأخلاق، الذي ينتفض إذا انتهكت الحرمات، الذي ينتفض ويتحرك ويرفض جميع المنكرات والمفاسد. Wagi d الرأي العام الناضج. Illa yiwen من علماء الدستور، القانون الدستوري, yefka-d awal acki-t. Yenna-d: الرأي العام هو سيد المشرعين. Ulac ur s-nettak ara azal i الرأي العام, walakin ayen i ɣ-ihmen di lmewḍuɛ, nebɣa ad nemɛawan akken ma nella bac ad neṣneɛ yiwen l'opinion publique, yiwen الرأي العام yellan yefhem, naḍej, يحمي المجتمع yakk si lmafasid, si lmunkarat lmuxtalifa, walakin ccɣel-agi meqqer ay atmaten. Mačči kan d imdanen ad t-ixedmen, ad t-xedmen yimdanen, u ad t-xedmen lḥukkam. على ذكر الحكام, nekkni ma nuɣal ɣer les références-nneɣ, ad neddem matalan Abu Bakr Ṣṣeddiq, netta d lxalifa amezwaru n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tella lxeṭba acki-tt bezzaf, ad ɣreɣ cwiya seg-s. Asmi yuɣal d lḥakem amezwaru, netta i ixelfen Nnbi عليه الصلاة والسلام, ijmeɛ-d akk lmumnin, acu sen-yenna? Yenna-yas: iḥmed Rebbi, yeckeṛ-it, ila axiri, ila axiri, umbeɛd iruḥ ɣer nnatija, yenna-yasen: أيها الناس, ay imdanen, إني وليت عليكم ولست بخيركم. Aql-i d nekk i d amḍebber-nwen ameqqran, walakin ur ken-ifeɣ ara, ur ken-ifeɣ ara. Wagi d tawaḍuɛ, من تواضع لله رفعه. Qqaren-ak Leqbayel: irqiq ad tuzureḍ. Xak i qqaren: irqiq ad tuzureḍ. Hata, من تواضع لله رفعه. Yenna-yas: فإن رأيتموني, yebɣa ad ixdem رأي عام, هو يشارك في صناعة الرأي العام. Xaṭer tagi d la garantie tameqqrant, même i yiman-is, ama i ddin, bac ad yili fi laman, ama d netta كحاكم, ad yili أيضا fi laman. Yenna-yas: ma twalam-iyi, فإن رأيتموني على حق فأعينوني. Ma twalam-iyi ɣef lḥeqq, ɛiwnet-iyi. Acu d-nniɣ di lbidaya? Llan yimdanen mi walan yiwen ɣef lḥeqq, ad s-xedmen uguren, ad t-hudden, ad t-détruin. Ma walan yiwen di lbaṭel, ad s-qqaren: aql-aɣ da, رانا معك. Am ṣṣbeḥ am tmeddit. Allah ya Rebbi Allah. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Yenna-yas: ma twalam-iyi ɣef lḥeqq, ɛiwnet-iyi. وإن رأيتموني على باطل فسددوني. Ma twalam-iyi ɣef lbaṭel, ɣef lmunker, ilaq ay terredressim, ilaq ay tqeɛdem, ay tseggmem, ay d-terrem s abrid. أطيعوني ما أطعت الله فيكم. Ḍuɛet-iyi madam ḍuɛeɣ Rebbi. Xaṭer Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أطيعوني ما أطعت الله فيكم، فإذا عصيته فلا طاعة لي عليكم. Ma twalam-iyi ur ḍuɛeɣ ara Rebbi, ɛṣiɣ-t, ṭṭaɛa-inu i ken-ttalaseɣ, tura ur ken-ttalaseɣ ara. تسقط نهائيا. يفقه، عنده فقه، فقه، yeẓra belli ṭṭaɛa-ines مربوطة بطاعته هو لله ولرسوله. Yenna-yas: ma twalam-iyi mi ɛṣiɣ-t, ur ken-ttalaseɣ ara bac ay tḍuɛem. ألا إن أقواكم عندي. Anwa i yeqwan deg-wen aṭas? الضعيف, lɛebd-nni ḍḍaɛif, حتى آخذ الحق له, alamma s-d-rriɣ lḥeqq-is, وأضعفكم القوي. Anwi ḍḍaɛif-nwen deg-wen ar ɣur-i? القوي, win akken iḥseb iman-is d lqawi, حتى آخذ الحق منه, alamma s-d-kkseɣ lḥeqq i yewwi i ḍḍuɛafa d lmahazil. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Tagi lxitam lxuṭba, mačči d nekkini. Tagi xitam xutbat Abi Bakr Ṣṣeddiq. Sidna Ɛumar iḍfer abrid-is, xaṭer la référence. Bixtiṣar, taqriban ma kis-nni, mi netta. Ini-as win iwalan ɛewjeɣ ay iseggem, inṭeq yiwen. Ini-as: يا عمر، يا أمير المؤمنين. Ini-as: لو رأيت فيك اعوجاجا لقومتك بحد سيفي. Ini-as: ma teffɣeḍ abrid, ad k-id-rreɣ s ssif-iw. Iḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, الحمد لله الذي جعل في أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم من يقوم عمر بحد سيفه, axaṭer tagi d ḍḍamana tameqqrant. Tura ay atmaten, daymen aql-i di lxatima, ad d-iniɣ tamsalt-agi mačči faqat fi lḥukkam, la, كلنا مسؤولون. Lḥadit yenna-d, حديث صحيح, yenna-d, رواه الإمام البخاري ومسلم, yenna-d: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Akken ma nella responsable. Xaṭer tayet n ṭṭbiɛa, d yir ṭṭbiɛa, kul ass iqqar-ak xaṭini, xaṭini, xaṭini. Dɣa nerwel akk i lmes'uliya. Madam nesɛa akk lmes'uliya, الحديث حديث جامع يلزمنا جميعا ويحملنا جميعا هذه الواجبات. Bixtiṣar, tawacult tesɛa lwajeb-is. Wigad isɣarayen sɛan lwajeb-nsen. Leǧwameɛ sɛan lwajeb-nsen. وسائل الإعلام, ama d ṛṛadyu, d tilivizyu, d ijernanen, akken ma llan, sɛan lwajeb-nsen. Ma yella mɛawanen afus deg ufus, s laden n Ṛebbi, ayen umi d-nenna مبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ad ibedd, u ad yesɛu ifadden. Ma yella nferreṭ, neɣ cwiṭ ad bennun, wiyaḍ tthuddun, am akken d-yenna ccaɛir: لا يبلغ البنيان يوما تمامه إذا كنت تبنيه وغيرك يهدم. والسلام عليكم ورحمة الله.